Olsun deyni artırılmış gözlüklär ekmäk hem imäk için Moldova lääzım çözsün soruşlarını baalı ekspertlarlan. Bu konuları onnar açıklayaceklar gelän aftaya Moldovanın çiftçi ministrusunnan Vladimir Boleylan. Çiftçi bakanı belli etti çıkışları gözlüklerin berekedi için. Конечно, урожай этого года, он получился чуть ниже среднемноголетних данных. Bu yılkı bereket taa eksik, ne kadar öncä yıllar. Hepsinin kabaatı oldu kuraklık, ama imelik hem ekimlik tenä etişecek. Büün artık biçildi 96 bin ton gözlüklerdän. Ekinin sayısı kurdu 276 200 ton. Onnardan ekmäk için alındı 10 bin ton. Biraz taa zeedä, 15 bin ton verilecek kvotacılara. Artık başladılar daatmaa. Hepsi çiftçilerä verildi izin ödeşsinnär insannan, ne bakılı annaşmalarında. Hep ölä verildi tenelär Gagauziyanın ekmäk pişirän fabrikalarına da, ne kurdu 5 bin ton. Yakın 7-8 bin tona verilecek hayvannara em için. Hepsi harçlar kuraceklar 36-40 bin ton. Kalanı lääzım satılsın aşırıya, ki olsun kolaylık satın almaa ilaçları hem yakacıkları çiftçilerä. Зерна, оно, уже начался процесс выдачи. Ama, nicä söledi çiftçi bakanı, satmaa berekedi zor, çünkü Ukraina devleti çıkarêr satılan mallarını hep o limannardan, neredän dä Moldova geçirärdi. Себестоимость зерна на Украине чуть дешевле, чем нашей. Наши трейдеры, наши экспортёры переключились тоже на украинское зерно. Ekinin paası Ukrainada biraz taa ucuz. Bizdä satın alannar başladılar almaa malları onnardan. Da biz çok sıra işideriz, ani Moldovada olmayacek eksport, çünkü kalmayacek imelik tenä. Ama diil aslı haberlär, çünkü var ekimlik, imelik hem satılık ta. Правильная позиция. Мы вчера собирались с руководителями агрохозяйств. Ama ikinci berekedin beklemeleri pek kötü, nışannadı çiftçi bakanı. Кукурузе, можно сказать, сегодня уже точно, что Papşoy hem semiçka kötü durumda, kuraklık beterinä. Papşoydan 85-90 proţenti kayıp olacek. Semiçka taa ii durumda, çünkü biraz dayanêr kuraklıa. На остальных полях будет минимальный урожай. Gagauziyanın çiftçi bakanı Andrey Dimitroglu nışannadı, ani satmak soruşu lääzım açıklansın hem kaldırılsın hükümetin uurunda, da orada barabar Gagauziyanın kuvetleri mutlaka çözsünnär alış-veriş problemalarını. Anna Altıyeva, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.